Makan malamnya beli ayam penyet. Ya, liatin dong teman-teman, ulekannya aja gede banget. Sama orang ini sekalian lah, biar viral. Mampir yuk, mampir yuk. Jalannya jalan apa? Muara 3. Terus Besok. ini Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channelnya Amajur. Yuk makan yuk. Kali ini Amajur mau makan ini ayam penyet. Tuh lihat. Terong penyet. Ini ada timun, ada kol, ada tahu, tempe. Ini ada juga kerupuk. Ini ada tambahan lalap ya teman-teman di sini. Ini ada pakai lenca juga. Ini ada kemarin jengkol muda. Nah sebelum makan kita berdoa dulu. Nah, nih, ayamnya nih, sambalnya tuh. Lanjut tangan ya. Sambalnya. Tolongnya. Coba. Sambalnya. Ada lenca teman-teman. Kucing amah udah ini aja.
terongnya teman-teman. Sambalnya seger.
Hmm. Nah, kemutan. Ada kelima. Kamu kalau bikin konten ikan, ayam, udah kucingnya mau ikutan juga. Hmm. Sambalnya lumayan enak, nggak terlalu pedes, pas. Jadi bisa dinikmatin ya teman-teman, nggak terlalu pedes. Hmm. Lagi malu nggak kuat, makan keras-keras, sakit. Maklum ya teman-teman. Hmm. Terakhir, alhamdulillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim, ya Allah. Habis teman-teman kenyang banget, alhamdulillah. Terima kasih udah klik video Amajur. Jangan lupa like, comment, subscribe video Amajur ya teman-teman, biar Amajur tambah semangat lagi. Terima kasih semuanya. Jaga kesehatan kalian, jangan lupa bersyukur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.